Mojowe spōminanie starego knakra. No toż mōmy za dwa dni tyn nojgryfniyjszy miesiōnc. Miesiōnc dlō przōniŏ tyn blank mechniōny, pofyrtany i bamōntny miesiōnc moj zasia. I sam sztymuje mi genau to, co nasz srogi poeta Kazimierz Przerwa-Tetmajer pedzioł. Poradziōł jeszcze tak ci napisać we latach 30. łuńskigo wieku. W tę cichą, senną, wonną noc majową czuję twe ręce ponad moją głową, słonią mi świat. Gryfny, prŏwda? Niy idzie pedzieć, kożdy miesiōnc mŏ i dobre, i ôszkliwe zajty, ale moj to je na isto blank inkszy. Ô latośnym fajrowaniu, ja, by i take, co we moju mocka fajrowali, ô mojikach, ô biołym i modrym flidrze, ô trześniach, ô blank świyżym grincojgu, ani tyż ô tych szykownych dziołchach i zolytach niy byda już godoł, chocia mi je festelnie tyskno, ckni mi sie za tymi mojami, kere przefurli mi fest kole kichola i że sie ani sōm razinku tego do ôstatka niy spomiarkowoł. Przeca i wōm tyż tygodziyń za tydniym, miesiōnc za miesiōncym, rok za rokym prujōm, gzujōm choby fliger, a życie przeciekŏ ciurliko, nike woda bez sedzitko miyndzy palcyskōma. No ale tak by tak, poruch mojōw niy idzie zaboczyć, choby na isto take. Bōł taki moj, kej Hitler bōł kaput, a mōj ôjciec przyszoł nazŏd ze tego lagru z Auschwitzu. Bōł tyż ci moj, kej Stanik Krulak tak sie kacnōł, tak pogzuł przed sia, iże wygroł we krōtkich apcugach dziewiōnty wyścig pokoju. A wiela uciechy ku tymu szpasownyj ôstudy było, kej Poloki we 1961 roku wklupali Ruskim we Warszawie 1:0 we fusbalu. Zaś ôd 1970 roku bez pora lŏt Poloki ze Richatym Szurkowskim i niy ino dŏwali tak wszyjskim w dupa, że sie kurzyło. Tyż we moju w 75. roku potajlowali ta nasza Polska na 49 kōnskōw. A zaś jedyn gist Turek, Mehmet Ali Agca, tyż we moju prasknōł ze pistołli naszego ôjca świyntego. Boczycie, jake to było we cołkij Polski ślimtanie i rzykanie. Wnet po tyj kwietniowyj, ku tymu nazŏd, katasztrofie pod Smolyńskim. No mōgbych tak jeszcze mocka wyrachować, ale przeca kożdy z nos mŏ ci tam cosik przed sia. We moju snadno sie u nos festelnie fajruje, chocia je jedyn taki dziyń, bez kerego te cołke nasze życie byłoby bez cweku. Rozłazi mi sie ô tyn dziyń matki. Mieli my go tyn tydziyń we sztwortek do kupy ze Bożym Ciałym. Kej kożdy musi ô swojij mamulce boczyć, kej kożdy bali stary pryk musiołby po klęczōncku te mamulkowe zbakane rynce, te gorzcze ôd praniŏ bez reumatyka sztauchniōne kusikować. Bo przeca fto jak niy mamulka sknapnyli nōm grace, naumieli do porzōndku rzykać: Aniele Boże, stróżu mōj. Fto tyroł we nocy po dochtora, kej chyciła nos laksyra po chabniyntym we farskim zegródku sztachlokach? Fto z rańca kole połednie i na ôdwieczerz rychtowoł jodło, choby to ino była zupa ze teksa ze papioka, a chocia i tam mamulka niyroz chlastła bez rzić kopyściōm abo jakosik lapōm, to przeca ino skuli tego, iże nōm przoła i chciała, coby my na ludzi wyleźli. A i tyż mamulka poradzili sie nojbardzij chichrać, kej sie ô nij wice ôsprawiało. I tu mi sie spōmnioł taki jedyn dość ôszkliwy. „Mamulko, mamulko, kuknijcie no wartko bez ôkno!” Wrzeszczy taki jedyn gizdowaty ôchyntol na cołki plac. „A cōżeś to chcioł, najduchu jedyn?” ôdwrzeskła ze ôkna mamulka. „A no nic, nic, ino Bercik niy chcioł wierzyć, żeście sōm, mamulko, świdratō.” Abo jedyn z inkszyj zorty. „Prŏwda to, mamulku, iże jodło je ôd Pōnbōczka?” pytŏ syneczek. „Prŏwda, na isto prŏwda, syneczku.” „Prŏwda to tyż, iże gyszynki wrajżuje pod chojna Dzieciōntko?” „A dyć prŏwda, chopek, prŏwda.” „A pedzōm mi jeszcze, mamulko, eźli to je prŏwda, iże dziecka przi pyrcy dodōm bociōń?” „Ja, To tyż je prŏwda. No to pedzōm mi, mamulko, ino, po jakigo dioska trzimōmy we chałpie naszego tatulka? Moj to tyż Boże Ciało latoś trefi 26 moja. Tela, co jŏ tam byda, niy za tela byda ô tym beroł, bo sōm insze, mōndrzejsze, kere ciyngi mi we tym dioseckim internecie i sztyjc ci mie nawrōcajōm, chocia same we jednyj gracy majōm krziż, a we drugij ôkrza, coby kożdego fto inakszyj jak ône miarkuje, poradziliby zarŏz bez łeb prasknōńć. Znocze przeca wiela mocka takich. A kej my tak sōm przi tym moju, to mie sie spōmnieli razinku sztrofki takigo gryfcoka Wiktora Gomulickigo. Majowych zmrokōw minōł szał, wicher z ôbłokōw krasę zwiał. Strojōm sie drzewa w srebrnōm kiść, momento śpiewa uschły liść. Ci, co z zachwytu mdleli wraz, gdy drżał u szczytu świateł las, ciepłych na jesień strzegōnc gniazd, szydzōm z uniesień róż i gwiazd. Jak już pedzioł, mōmy za trzi dni tyn moj forbaj, tyn ci to szykownisty, szramski, nojgryfniejszy, nojszwarniejszy miesiōnc we roku, kerego bali nasze ôjce lebo posły niy poradzōm pobulić. Na tyn czas przeca wszysko ci zaczyno kwiść, i trześnie, i flider, no i dyć kasztuńce. Kej ci już te kasztuńce majōm galantne kwiotki, to szkolŏrze sie rychtujōm do Reifprüfunga, znaczy sie do matury. Po tych wszyskich restrukturyzacyjach, modernizacyjach, kerych bez ôstatnie 15 lŏt było tela, to tego niby niy poradziło poskłŏdać i 100 amerykańskich stolŏrzi. A rechtorōm tyż ci skuli tego ôstatek szkucin ze łeba wylatuje, co te cołke ministry bez te lata, a i do dzisiej poradzōm prziś ô rozum. No ale jŏ sie tam ô to niy byda musioł starać, bo mōm ci to już wszysko za sia i niy moja utroba, coby na bezrok cołkym pochytajōm, eźli dziecka spokopiōm matymatyka. Niy byda tyż wiynkszym przeciepowoł, chocia mi to terozki spōmnioł sie już zaś jedyn inkszy wic. Szlus, fertich szkolnego roku, rechtorka przilazuje do klasy i taki jedyn najduch padoł: „Pani rechtorko, moja mamulka dali wŏs piyknie pozdrowi i na gynszyk, na ta cołko flyjka utropa sy mnōm posywajōm wōm tego szykownistego, srogigo hyndyka”. „No to piyknie rzeknij mamulce, co jŏ je festelnie rada i że ôni blank niy pożałowali takigo gryfnego i masnego pultoka dlō mie”. Wiycie, pani rechtorko, nojprzodzi to matula imieli Janko, ale kej go nasz Burek chyciōł za hyrtoń i go harnōł i do imyntu zagryz, to ci sie bali i fest uradowała, co wōm go może gyszynknōńć. No ale tyn gryfny moj to i kōmunije, kōmuniōnfajery. Downij to kożdy bajtel dostowoł ôd potkōw abo buksiop, abo koło, a ku tymu trocha maszketōw. Terozki to ino kōmputry, knipsaparaty, rolery. Jeszcze niyftorym bajtlōm to ôjce dowali wyprościć dakle, blank je wyszpanować, coby niy ôdstowali ôd palicy, nikej to niyftore majōm. Boczycie, jak za downego piyrwy my na takich rolerach ze kuglagōw z kożdyj bele jakij gōrki zjeżdżali, a że sie lecy kedy musiało życiōm brymzować. I teroz ta moda sie wroco, ino że terozki to sōm take rolery galantne, ze cołkimi bajerōma, fankōma, brymzōma i co tam ino jeszcze. No i te kōmuniōnfajery. Downij to sie rychtowało wszysko dōma, a ino ôjce i ujki dowali pozōr, iże bōnto brauza je do bajtli, a te biołe zeltry do ôjcōw. Latoś bōł ci taki blank inkszy fal. Cołko srogachno familija Gmyrkōw lajstła swojymu synkowi fajer we szynku. Ôbsztalowali sie tam jodło, Uber je przismycył i już mieli dzioć, kej ôroz Gmyrcyno przikŏzała sam sztram nojprzodzi porzykać. „Niy znerkuj sie, mamulko”, wrzeszczy jej synek, „przeca my za to płacymy, to po co mōmy rzykać do Pōnbōczka, że nōm doł te jodło?” I tak ci to terozki je, że za to, co sie buli, niy trza nikōmu dankować, prŏwda? Wiycie, ôńsko niydziela wrŏcōm sie nazŏd ze tego supermarketu jedyn z moich kamratōw, pynzjōnistōw, i gŏdŏ nōm sam we szynku: „E, wiycie, chopy, bocza, pamiyntōm, kej jeszcze bōł smarkaty, mamulka dali mi 5 złociokōw, cobych zrobiōł sprawōnki, a jŏ przyszoł nazŏd do dōm ze połnōm tasiōm, wuszt, kejza, chlyb, marmelada, a terŏzki to co? Wszandy żdżadła, kamery, nic niy idzie zebrać, poradzicie sie to forsztelować?” Chocia kuknōłech do moich tam roztōmajtych szkryflołōw i żech ci ich driny wysznupōł, co tyż we moju 15 we 50. roku na fest zasztopowali downiejszy, jeszcze blank przedwojynny Zwiōnzek Harcerstwa Polskigo i przemianowali to na OH, Ôrganizacyjŏ Harcerskŏ, kerŏ miała ci być takōm ôchrōnkōm do tego ôszkliwego ZNP. Dugo to ale niy zetrwało, bo już we 56. mieli my już zaś nazŏd te ZHP, kere brało szimel ze anglickich skautōw Roberta Stevensona Baden-Powella, lorda Baden-Powella. Jŏ tyż ci przi tych harcerzykach, ôszkliwie gŏdali hajocikach, ale to już niy ta samo zorta, wtoro ôstała jeszcze we ludziach ôd wojny, bōł dobre pora lŏt i na ôstatek miołech gryfno drużyna zuchōw. Niy byda sam sie asiōł, ale byłech w tyn czas nojmłodszym drużynowym w Polsce. Zetrwało te gryfne harcerstwo pola lŏt i zaś te same we Warszawie kozali dzieckōm metlać furt we polityka. Dołech sie tyż bez tu z tym pokōj, bo jŏch mioł rŏd dziecka, jejich uciecha, jejich gracki i to, co mieli na te nasze zbiōrki do siedymnostki przylazować, a niy coby im kejza ze Filipa bajstlować. To już je ale blank inkszŏ bojka i możno kej indzij wiyncyj ô tym byda gŏdoł. A przi tym moju już zaś mi sie coś gryfnego spōmniało, coby ino sztyjc niy wynokwiać. Wiycie, bōł srogi nasz mōndrosz Miłosz Kotarbiński. Pismo mu genau 90 lŏt, kej mu sie zemrziło. Kery niy pisoł za tela sztrofek, bo to bōł malyrz, rysownik, a ku tymu jeszcze ôjciec Tadeusza Kotarbińskigo, naszego polskigo wywołanego filozofa, wtory ci take gryfniste sztrofki ô moju tyż kejsik napisoł. W cichy wieczōr, noc majową, w dal po rosie piosenka gra. Serce słyszy każde słowo, każdą nutkę dobrze zna. Zawsze nam na nowo koi duszę cisza ta. Ojgyn z Pniokōw.